Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Timanena kuti kuno kwabwera anthu ochuluka. Asilamu ochokera m'mizikiti yosiyanasiyana kuchokera kuno asonkhana pano kuti adzasangalale limodzi ndi Professor Arthur Peter Mutharika komanso Madamu Gertrude Mutharika. Ena mwa akuluakulu amene abweranso pano kupatula chipembedzo pano ndili ndi ena ake dera lino chigawo chakummawa RG Daudi Chikwanje. Ndifuna ticheze nawo pano kuti bwina atipase chithunzithunzi kuti mwambo umene uwo ndi mwambo wanji, akondwera bwanji, akuwalandira bwanji president pamene akubwera kuno. Bwana RG ndikulandireni kuno ku Baraka Mosque. Tandiuzani pano pali mwambo wanji pano lero? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pano pali mwambo wagawira anzathuwa zokudya kuchokera ku mpanda wa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikhulupirira kuti mwambo ngati umene usikoyamba. Professor Arthur Peter Mutharika ali ndi ubale wabwino kwambiri ndi mpingo wa Chisilamu. Chiyambeni Ramadhani kuyambira chaka chatha akhala akugawa zokudya kuti kwa Chisilamu kuti azitha kupezapo chokudya chofutulira nthawi yofutula. Monga chaka chatha ayenda machali changapo mizikiti ngapo, Mangochi Main Mosque anapitako, komanso Liwonde Roadblock Mosque anakapitako, komanso kwa Makawa anapitako, komanso kumpinga njira ku Mangochi kusikizwa kwa mpinga njira anapitako, komanso kuti Chisigere uko ku Madeko anapitako. So ndikusonyeza kuti bwanawa ndi ubale wa ndati Islamu, ife Asilamu fe uli bwino kwambiri. Sindikudziwa kuti pamene mukuyembekezera kuti bwanawa akhala kufika pano nthawi ina iliyonse mwakonzekera kuwalandira bwanji? Bwanawa tiwalandira ndithu mamanja awiri mmene mukuonera mmene chigulu chilili apa. Manja aponso pali chigulu chambiri imene tangobloka kuti kunoko kukhale pange mpingozo za ndale tipanga panjapo. Bwana walandiridwa bwino kwambiri kunoko ndithu. Zomwe kwambiri bwana RG luthamangani kuti mukapange zina pamene bwana akufika nthawi ina iliyonse pano. Zomwe kwambiri amene ndi RG Daudi Chikwanje amene ali nawo pano kufuna kulandira president pamene akufika malo ano President Professor Arthur Peter Mutharika. Pano ndi mwayi kuti ndi mneneri ati kamwa ya president imene amati kamwa ya president ashandikira mambo ndakulandirani. Ndaona mwachena tu kwambiri lero. Kodi paja inu ndashihanziki tuti? Ine zikiti wanga uli kwa kapire. Muzimvera noka nkulu yutu sinkulu wabwino ya. Akutata ndiche wazikiti kwa kapire uyu. Pano taona anthu akubwera osiyanasiyana, anthu ochuluka kwambiri, anzathu Islamu ali pano, komanso pano ndi pa mzikiti weniweni wa Baraka Mosque. Tandiuzani kuti mwambo uno ndi mwambo wanji? Mwambo uno ndi mwambo umene President athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndi mayi akunyumba kwawo former First Lady Mayi Gertrude Mutharika chinakomera kuti nthawi inoyo yakuti nyengo ya Idi komanso lero limene tikutsindira china chilichonse kumalizisa china chilichonse zazing'ono zimene anapatsa zazing'onozo amafuna kuti agawane ndi ma brothers kapena kuti azichimwene komanso ndi azilongo amene akhalanso pa nyengo imene akupemphera kusala zakudya ndi kudzimana zinthu zosiyanasiyana kupemphera kwa Mulungu, kugwadwa kwa Mulungu. Ndi anaona ngati kuti agawane ndi zazing'ono zimene anatenga ndi alero akubwera kuti adzapereke zakudya zimenezo. Anayamba ku Mangochi wiki yathayi, komanso Malawi akudziwa kuti mbuyo monsemo president ndi First Lady former First Lady akhalanso akukumana ndi anthu osiyanasiyana makamaka mpingo wa Chisilamu kugawana nawo zinthu zimene iwo akukhala akumapeza pa nthawi inoyo. Ndi anayamba ku Mangochi pano ali ku Baraka lero lotsendera lero ndi celebration chifukwa chake tili pano ndithu. Inu anamalomba mukumbukira bwino kuti tinali ku Mangochi masiku apitawo kunabwera akuluakulu ampingo wa CCP kuzachezera bwana president. Tinaona usipasambira nthawi kunabwera amayi amene anazachezanso ndi mayi Professor Gertrude. Izi zikutanthauzanji ku mtundu wa Malawi? Izitu zikutanthauza tinene kuti zinthu zazikulu kwambiri tikatengeranso mbiri ya dziko lino komanso ku mzimu. Titero kuti Professor Arthur Peter Mutharika
ife timangonena kuti ndi munthu amene ali woyitanidwa kuyitanidwa kwake nkoti akathandize akagwire ntchito ndi anthu onse amipingo yosiyanasiyana tikukamba kuti iwo ndi asisepi koma amagwiranso ntchito ndi mipingo yosiyanasiyana ngati achikatolika mwaonanso kupeza kuti achisilamunso akukhala nawo limodzi komanso kumakolo kwawo akamafotokoza amanena kuti ndi makolo awo ena analinso achisilamu ena anali achikhristu cha CCP ena anali achikhristu cha katolika izo zingophatikizira kuti kungotsindika kuna kuti iwo banja lawo ndi banja ndithu loopa Mulungu komanso amadziwa kuti no nthawi ino ndi yachifundo ndipo ena kumagawana zazing'ono zimene nazo zochepa zomwezo gawana ndi ani. Ine ndakondwera kwambiri kuti ino muli nawo pano pansi akuluakulu sinu zoti mukonzekera bwanji kulandira president amene akhala kufika mosakhalitsamu. President akhala kufika posekedwa apa mwina mwake maminitsi mwina awiri koma tingowapempha Malawi akhale pamenepo kuti adzitionera ationere pa Facebook page yanu tiso tijoine tikhalire limodzi pamwambo amene koma takonzekera mwaona amene kulili kwadzaza tukuli anthu achipani konkuno koma makamakaso anthu amene akudziwa kwambiri ndi amene ali achipembedzo cha Chisilamu abweranso kuno kuti no adzachitire mwambo adzachirombo mwambo umenewo komanso mwina mwake tsiku lero ndosangalala kudzasangalira limodzi kuti no tsopano ala nthawi yakwana yaidita tisangalaleni ndi angoyembekezera tikhale limodzi pano asachoke pa malo pano asachokenso pa peji iyo akhale pomwepo kuti no aone zonse imene timalizire pano. Zikomo kwambiri anamalomba amene muli neneri wa chipani komanso neneri wa president Professor Arthur Peter Mutharika president wa dziko la Malawi ndikufuna zabwino zonse pamene tikupitiriza mu kusanga president wa dziko la kamu 16 September pamene bosa maiwalira ya kuti tikulowa mboma ngakhale kuti ena akuti sangachoke pamenepo ndipo ndidacheza ndi anthu osiyanasiyana nkhani yake akutero kuti na kuno ndiyenso palibenso anthu akuti chiyembekezo chawo chili mwa Professor Arthur Peter Mutharika kamu September 2016 akuti anthu amanena pamodzi pa kuti ndipo tikadavota lokale lero tikuna kuchedwa anthu amatero kuyankha kwake zikomo kwambiri nthawi amene achakwera wali kumene koko zikomo kwambiri kuyamba kunyakupakira adzipita satenenso kuti asindimundimva kuwawa ife Malawi sitinga makhale kuti makhala ndi president ora adzitimvetsa kwa tamva kale kwa kuwawa kweka kufuna atimvetsa kwa mtundu wani pano tili ndi njala pano tili ndi umphawi pano ndi iyayi iwo adzipita ndithu ndipo takonzeka mwina wekenso tungauza ameki tivoteni lero lomwe aone mmene zingachitikire Malawi. No ndakondwera kwambiri zikomo kwambiri zikomo. Pano ndikupitirira kucheza ndi anthu osiyanasiyana pano ndi mosakhalitsamu ndikhala ndikucheza ndi acheya amene ali amalo ano amenenso akuyang'anira mwambo umene tili kuno kumene taona anzathu achisilamu asonkhana maunyinji kuno munga mukuonera mchithunzimo achena azimayi azibambo achena mikanjo ya nyumwa ndi munga mukuonera mokondwa panali nyimbo pano ndipo ndikukhulupirira kuti nyimbo zimene zikhala zikupitirirabe ndikufunseni kuti tiyeni tikhale pomwepo pamene tikupitirira kucheza ndi anthu osiyanasiyana. Ndaonanso akatha acheyawa ndamapempha vice president achigawo chakuno kummawa ndikhali kucheza nawo ndikulandireni pa kanema wa DPP muli bwanji? Tili bwino ndaona mwachena kwambiri lero ndi siku lathu limene limakhala la mtengo wapamwamba limene asilamu a Christian religion kuno pamene tinali pa chilumikizano chosala kudya pamenenso lero siku la Idi limenenso tangozizimuka kuti president wopuma wa dziko lino kuti pangira function ngati imeneyi kuzacheza nafe kwa ife ngati cheya oyimiranso masheya ena Christian religion kuno tili osangalala kwambiri. Koma tandiuza ndi zina ndi nani kuti ine Sheikh Salile Mdala amenenso ndimayimirira Christian religion kuno nkhani ya Chisilamu. Andala ndikulandireni ndimafuna mundipase chithunzithunzi kuti kodi mwambo ndi waukulu bwanji ku chipembedzo cha Chisilamu pano pamangochi komanso pa Baraka Mosque komanso ndi mizikiti yozungulira kuno. Mwambo umenewu kwa ife ngati asilamu ndi wapamwamba kwambiri chifukwa cha chilendo kwa ife kukhala ndi mwambo ngati umenewu komanso ngati ife asilamu akuno Christian religion ku Baraka tili ndokondwa kwambiri pa chifukwa chonena kuti zimene zimasowekana kuchezanso ndi atsogoleri amene amakhala ndi kanthu kumakumbukiranso kuti asilamu akhale ngati anthu ofunikira. Kwa ife ngati asilamu amene timasala kudya chimene tikuchitenga ngati chochepa kwa ife koma ndi chinthu chopambana kwambiri ndipo tikumthokoza mtsogoleri wopuma amene ali ndi maganizo au munthu oganizira anthu ngati ife anthu achisilamu zimene sitimayembekeza anthu ena amalankhulira mwantundu wina ena mwantundu wina koma iwo kochepa kamene amakhala nako amatikumbukira ife kuti anzangawa akasala kudya nani ndawakumbukire kuti ndicheze nawo. Kwa ife asilamu pamenepa muziona likwimbira anthu tili pa chisangalalo chopi
ndipo zimene zinthu zoti ife sizimatichitikira pafupi koma pa usogoleri wa munthu ameneyo ife tikuona kukoma chifukwa choti zimene zikufikira anthu ambiri komanso zikutipasa madaliso ife ngati asilamu. Ndamvesedwa kuti President Opuma Profesa Mutharika wakhala akuchita izi mizikiti yambiri kuchokera ku Mangochi kudzafika ndithu muliwonde omu lero ali pano. Zikutanthauzanji ubale wanu ndi Profesa Mutharika? Zimene zikungotengera kuti Profesa Arthur Peter Mutharika amene ali ndi ubwino obadwa nawo chifukwa zomwezo anthu ena amatha kukhala nazo koma sanapeze nthawi yonena kuti mwina aganizira anthu ena koma ife ngati asilamu ku St. John kuno pamene ifeyo profesa pamene amaganizira posachedwa apa anali ku Mangochi pa Achisigere Mosque komanso chaka chapita chomwechi tinali pa Makawa Mosque chaka chomwechi pa Sub Mosque paliwonde apo pafupi ndi road block tinali nawo kuganizira ife ngati asilamu ndiye tikuwafunira zabwino pamene tikulankhula ife m'malo mwa mashehe kunena kuti aprofesa mtima umene uwu ndi umene sakuusiya umene akuyenda nawo pafupi kuti yang'ana ife ngati asilamu kumatenga ngati anthu chokhacho chimene chikutipasa ife ulemerero kunena kuti wabwino sayambira ubwino umachita kukhala obadwa nawo kwabwinoko ife tikunena kuti tiwafunire zonse Allah tabaraka wa taala awapase zabwino iwowo pamene kuganizira anthu ndi asogolera amene akutumikira kuno ku St. John. Ndakondwera kwambiri Shehe Mdala, ndisakuchedwese ndi pabwera anthu pano muthe kupanga organize pamene President Opuma akhala kufika nthawi ina iliyonse. Zikoma kwambiri zabwino zonse. Tiwafunira zabwino. Idi Mubarak. Idi Mubarak. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndaonanso apipi chapafupi apa amene sakutipasa madaliso amenewo anthu amene akamakungana nkupati wonjezera ife timamva kukoma ife asilamu kuno ku St. John. Zikoma kwambiri. Mungandimanena kuti pano pali munthu pano wa undipondera mwana pabwera akuluakulu azipembedzo pano zosiyanasiyana kuphatikizapo eni wake achisilamu amene asonkhana dera lozungulira kuno ku Balaka. Ndi mwayi pano ndilinso ndi Vice President DPP chigawo chakuno kumawa olemekezeka Bright Msaka. Ndikulandireni VP Eastern Region Msaka. Natokaza kwambiri bandilandira. Zikoma kwambiri. Ndaona mwachenatu nzuli wabwino kwambiri. Zikoma kwambiri. Kuloko ndi matu manyi matata koma avipi akangoti angosungula kuseti mungondiponyera kameneko. Zikoma kwambiri. Vipi mwina tatipasani chithunzithunzi kuti lero kuno kukuchitikanji. Ndaona ni mabwera pano ndikuona akuluakulu ena achipani ali pano, ndaona mayi Ansa ali pano, regional governor anthu ena. Inu ngati enaka achigawo chino tatipasani chithunzithunzi kwa anthu amene akutionera kunjako. Kunotu Eastern Region lero ndiye tsiku lalikulu kwa mbiri mudati muyende pansewu wina uliwonse kupeza kuti anthu ali pikiripikiri kusangalala Idi Mubaraki. Kuno ku Eastern Region tili ndi population yayikulu kwambiri ya anzathu achisilamu ndipo aliyense amene ali ndindo kuno ku Eastern Region amadziwa kuti asayiwale kuti kuno ndi anzathu achisilamu ambiri. Andi Profesa Arthur Peter Mutharika President yathu amatilimbikisa kuti tizikhala bwino ndi mipingo yonse kuno ku Eastern Region zikhala bwino mipingo yonse komanso makamaka anzathu achisilamu chifukwa kunoko mpingo umenewu uli ndi anthu ambiri. Ndiye zosangalatsa kuti tsiku la lero pomwe anzathu achisilamu akusangalalira Idi Profesa Arthur Peter Mutharika waganizazo zoti ajoine nawo anzathu akuno zakhala nawo mabombo menewu kuti apereke zinthu zosiyanasiyana zoti anthu zathandize kusangalala Idi. Pamene popa president yathu atipepusira ife andali yakuno ntchito yomwe tinayo yoti tisangalale ndi anzathu tapeza mwambo kuti tionesere poyera kuti tili limodzi ndi anzathu achisilamu kuno ku Eastern Region. Nkucheza kwanga ndi mashehe osiyanasiyana kudera lino, nkucheza kwanga ndi enanso azisogoleri anzanu amene mwene chipani chimenechi cha Mighty DPP amandiuza kuti koma Profesa akuti sakukhala pansi, akuti tsiku ndi tsiku akuyenda mzikiti ndi mzikiti chiyambire nyengo yakusalayi kuthandiza anthu. Zikutanthauzanji izi ku mtundu wa Malawi? Ndiye kuti Profesa Arthur Peter Mutharika pamene anapanga chiganizo chokuti nthawi yawo azikhala kuno ku Eastern Region kuno ku Mangochi anaonetsanso kuti abale yawo aneba awo ndi anthu amipingo ya Chisilamu kupatulaponso kuphatikiza mipingo ina akatolika ya CCP Pentecostal ndi mipingo ina kuno imene ku Eastern Region.
ndi anzathu aku Eastern Region ngati akusangalala mwezi uno wa Ramadhani. Professor Arthur Mutharika ayenera kukhala nafe limodzi kuti limbikitsa kupemphera nafe limodzi kufunira dziko la Malawi zabwino zonse kuti zinthu zitiyendera bwino. Komanso tikukhulupirira kuti anzathu achisilamu akutipempherera ife adale kuti dzikoli liyende bwino pa usogoleri wa Professor Arthur Mutharika. Ndakondwera kwambiri VP Eastern Region Bright Mswaka kuti munatipasa mwayi kuti tilankhule nanu komanso kupereka chithunzithunzi cha mwambo umaka pamene tikudikirira Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi madame Professor Gertrude Mutharika. Kwambiri ndifokondwa. Zikomo kwambiri zikomo. Pano mungati manena paja akuluakulu alipo osiyanasiyana anthu akubwerabe ochuluka. Pano ndachita mwayi ndi mayi Dr. Jenny Ansa abidangu agwira kwako kapandikana mayansa makana nangu ako kata chonde tabwera ndi pafupi pano tichezeko. Dr. Jenny Ansa mwachena kwambiri moti anthu amasokoneza kuti kodi ndi ndani ndati ayi ndi athu Dr. Jenny Ansa. Ndakuona ni mabwera nawo limodzi pano pamene pali mwambo umene Professor Arthur Peter Mutharika akugawa zakudya ndi kusangalala ndi asilamu. Mwachokeratu kunchewu ino eti chakukokani kuzafika kuzabwera kuno ku Balaka ndi chani? Honorable Dr. Jenny Ansa, Honorable Fachi, Honorable Ruth Chari, Honorable Mike Mwileji, Honorable Kandeu. Koma chonde amene sinakuitane ni chonde sakhale kubandanda nabo pamachuluka sikomo kwambiri kuti asangalale munthu popanda chakudya sangasangalale. Ndiye ine ndabwera kudzapanga support zimene His Excellency Peter Mutharika ndi Madam Excellency akupanga. Sindikudziwa inutu mwakhala muli munthu mmodzi otchuka kwambiri mdziko muno chifukwa cha ntchito yanu ya zamalamulo. Mwakhala ku khoti mpaka kufika ku Supreme Court of Appeal. Mwakhalaponso ngakhale mboma ngati atone jeno ngati sindikulakwitsa komanso munakhalapo mkulu wa chisankho mdziko muno Malawi. Kotero kuti inu ndi amene mwagwira ntchito yotamandika kwambiri mdziko la Malawi. Ndale mukuziona bwanji kumene tikulowerako paja mosakhalitsamo tikukavota pa 16 September? Ine kumene ndikuyimbira kunchewu Northwest Constituency ndikuona kuti ndale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ine pamene ndagwira ntchito koma nthawi ndinaona kuti ndithandateso amalawi koma ndipite kumudzi kuti ndikaone kuti zitukuko zimene zili zobwerera mbuyo ndikaika mudzi kuti chikokhale chitukuko. Ndiye ndikuona kuti chachikulu ndichonena kuti tichita focus pa zimene fetu takuchita kunena kuti ine ndabwera kuno kodi chimene ndingatekere kuchita ndichani ndiye kunena kuti chachikulu sochikuendaona ndichonena kuti mudziko muno pali kusokoneza anthu asokonezeka pa zinthu ziwiri kusiyana kwa zinthu ziwiri. Pali chithandizo ndi chitukuko. Chithandizo ndichosakhalitsa, chithandizo ndicha zinthu chadzidzidzi koma chitukuko ndichokhalitsa sichona nkhope. Ndene ndimalimbikitsa anthu akonstituency kuti iwo ayang'ane kuchitukuko pakuti chitukuko ndi ngodya imodzi imene chipani cha DPP chikuyimirako. Osati noti zithandizo ndi zakanthawi kochepa koma chitukuko ndichokhalitsa cha ife amene tilipo lero ana athu ndi zidzukulu zathu. Away a little bit away from what you have told me, tandipasana chithunzithunzi kuti kodi ku constituency zikuyenda bwanji? Ku constituency zikuyenda bwino chifukwa ndayenda kwina kulikonse mu constituency ndiye ndikuona kuti zikuyenda bwino. Anthu akuyilandira DPP ndipo ndikukhulupirira kunena kuti pofika pa 16 September kumene kukutuluka mavoti ambiri a DPP. Ndakondwera kwambiri Dr. Jenny Ansa
I think the name machitira pronunciation Dr. Jane Ansah, not Ansah. This is Ansah. I think ndakonza kwambiri kuti munafe pano munajaza nafe pano ndikufunire zabwino zonse pamene tikudikirira mtsogoleri wopuma wa dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika amene akubwera pano. Ndaona galimoto zonyamula katundu osiyanasiyana zikufikanso pano. Ndikakufunaninso kanthawi kena tikupemphani kuti mina tikulankhuleni mina pakutha pa zonsezi zikoma kwambiri. Amenewo ndi Dr. Jane Ansah amene aliso amodzi mwa akuluakulu amene ndinagwira pano kuti atipasepo chithunzithunzi cha mwambo umene uli lero kuno ku Balaka Mosque, Balaka Main Mosque. Mukuona mchithunzimo pano pabwera anthu osiyanasiyana pano, pabwera ana, amayi, atsikana komanso abambo amene abwera pano amene tikucheza nawo osiyanasiyana. Anthu achena pano lero ndimanena ndikumana mubwereza chifukwa kuno ndaona ndithu kuchena kwa pamwamba kwambiri kuti koma anzathu achisilamu lero akondwera kwambiri and izi ndi zimene zikufunika. Amandisimikizira ena amene ndakhalikucheza nawo pano kuti izi zimene akuchita Professor Arthur Peter Mutharika zili m'matanthauzo akulu kwambiri. Amandiuza ine kuti Professor Mutharika amalemekeza zipembedzo kwambiri. Chifukwa chake masabata apitawo tinaona kunali akuluakulu a mpingo wa CCP, azibusa ama presbytery ochuluka onse a Blantyre Synod anamuyendera Professor Mutharika kukamupempherera akuti udakhale moyo wamphamvu komanso wathanzi maka payipitira ku chisankho. Patapita masiku ochepa tinaona kunabwera amayi a mipingo osiyanasiyana ku Page House ku Mangochi kumene anakamchezera Professor Gertrude Mutharika. Ndimaona kunali madanso amene kwa uzimu, kuvina mwa Ambuye, kuvina mwa uzimu, kusanga limodzi chifukwa akuti banja hili ngakhale lili banja la kuchifumu koma ndi banja lokonda Mulungu ndipo amalemekeza azipembedzo nthawi ndi nthawi. Chifukwa chake ngakhale amalankhula RG amatisimikizira Shadrack na Malomba ananenanso chimodzimodzi. Ndinacheza ndi Vice President Eastern Region Honorable Bright Msaka ananenanso chimodzimodzi kuti akuti Professor Mutharika izi achita panozi sizoyamba, akuti chiyambire mwezi wosala kudya Professor Mutharika akhala akupanga zimenezi, ati ayenda m'mizikiti. Anandipasa atu ine mpaka list ndinaona ndi list yonse yopera mizikiti 9 imene ayenda Professor Mutharika kuyenda mzikiti kuthandizana nawo anzathu achisilamu munyengo imene anali kusala. Chifukwa pamene ali kusala amakhala ndi chakudya madzulo okhaokha kotero kuti wena amakhalapo kuti mina alibe kuthekera kotero. Awa ndi amene amafikira Professor Mutharika ndi chakudya chosiyanasiyana kumawathandiza kuti pamene ali nkati mosala azitha kupeza chakudya anthu amene akamaliza kupemphera. N'chifukwa chake leronso pano tasonkhana, pali akuluakulu pano, pali azigogo pano, pali atsikana pano, pali abambo pano amene asonkhana maunyinji kufuna kuyikira umboni za mwambo umene ukuchitika pano, umene Professor Mutharika akhale akusangalala ndi anzathu achisilamu kuchokera kuno ku Balaka Main Mosque. Anthu akubwera, ndaona anthu andale ambiri asonkhanaso pano atachena uniform zawo za ndale, salu za DPP za chimanga. Ndi amati ati ikafika nthawi yovota akavotera chimangacho chifukwa ndi chimene chikusowa mdziko muno, ati ndi chimene chakwera mtengo amanena kuti yayi tikavotere chimangacho kuti chimangacho chizipezeka. Amandiuza ine moteromo ambiri achisilamu amene acheza nawo pano komanso ngakhale anthu achipana amene acheza nawo pano. Nyimbo ndi zimenezo ayamba kuyimba anthu apakanthawi amavina pano. Mwina amene mmadisatira amene timayamba programu iyi munaona akuvina pano amayi athu, amayi achisilamu kukondwera kuti siku lija lafika, mwezi waoneka, tikusangalala kudza Idi Mubarak. Idi Mubarak ndi malongosolera koyamba kuja kuti ndi mwambo umene umachitika pakutha pakusala kudya kwa nthawi yayitali kwambiri. Asilamu amakhala yazezi
kawiri koma mwambo umakhala mwambo waukulu oposera miyambo ina yonse chifukwa umakhala nthawi yayitali ali mkati mosala kudya. So ikafika nthawi iyi ndiye nthawi imene sopano timaona kuti ayi kuli chiphwando amayenda khale misewu almost zikina liwonse kuti zochitika lero. N'chifukwa chake tikuti tiyeni mutisatire mwambo umenewu mwatsatanetsatane kuti tiyene kuti mpaka tafika pamapeto pa mwambo umenewu. Tikhati kuyezabe ndi anthu osiyanasiyana amene pano pabwera anthu ambiri pano. Tikhati kucheza nawo kuti mumve kuti chimwemwe chawo ndi chotani, akondwera bwanji andi chiyembekezo chawo ndi chotani pamene akuyembekezera Profesa Peter Mutharika kufika pamalo ano pamene akhale akugawa zakudya kugawana nawo anzathu achisilamu. Koma munga manena muja paliso pano achipani munga mukuona mbali iyi ndiye kuli anzathu achipani atachena ma t-shirt salu zojambula chimanga chakwera mtengochi. Awa akunena kuti chipani chawocho ndi cha chimanga. Tsenza kuti mukavotera awa ndiye kuti mwavotera kuthesa njala mziko muno. N'chifukwa chake sipina Profesa Mutharika aganiza kuti agawiriza kudya anthu kuno ku Balaka pamene akumaliza mwambo wawo wakusala kudya muchikondwerero chotchedwa Eid Mubarak. Tiyeni tikhale pomwepo tikhati upatsani satane wa zonse zimene zikhala zochitika pa malo ano. Amaindi abambo ano a president akufika pamalo ano sopano mungani manena muja kuti pamene mwambo uli kati chonchi tikudikira kufika kwa Profesa Arthur Peter Mutharika amene sopa ndikuona kubwera chigulu cha anthu uku asonkhana anthu kunyadira achinyamata. Ndikuona kuli anyamata ochuluka ndita pa kuthamanga kuti President Mutharika wafika malo ano kuti mwambo uyambe. Tiyeni mutisatire satane pamene tikupasirani mwambo umene usopano amene ukuyamba. Profesa Mutharika akufika malo ano. Profesa Mutharika akufika malo ano. Tiyeni tikhale pomwepo tisatire tikuona galimoto za mtsogoleri wopuma wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kufika pamalo ano pa Balaka Mosque pamene akufika sopano kuti zonse ziyambe pano pa Balaka Mosque. Tiyeni tikhale pomwepo tisatire satane tikuona Profesa Arthur Peter Mutharika kutsika mu galimoto lawo kuti zonse ziyambe pa malo ano apa Balaka Mosque. ndiye na wose abale ndio ko amana yokugira kipani cha DPP ndio amene wangana fika kwa chonde tusunge bata nintinde amene o na president opuma mukumva nthungululuso anthu kunyadira kukondwera kuti president opuma Profesa Arthur Peter Mutharika ali pano abwera ndi mayi kunyumba Profesa Gertrude Mutharika. Nthungululu zikumveka ponse anzathu achisilamu kukondwera kuti long at last
Professor Mutharika is here kuti azasangalale nawo limodzi President Professor Mutharika pamene afika pamalo ano kuti sopano mambo wonse uyambe pano afika Professor Arthur Peter Mutharika komanso amayi akunyumba Professor Gertrude Mutharika akhala palipanera kudika kuti nthawi ina iliyonse mambo ukhala kuyamba kuchokera kuno ku Balaka Mosque pamene tikhati kupasani satane wa mwambo umenewu kuchokera kuno. Ndimanena koyamba paja kuti mwambo uwu wakhala kuchitika kwambiri. Professor Mutharika akhala kuyenda mzikiti ndi mzikiti kugawa zinthu zosiyana-siyana, ayenda mizikiti ambiri Mangochi umu, anali ku Iwonde, anapita ku Makawa, anapita ku Mpinganjira, ku Sigerege, konseko akhala kupita kumakagawa zinthu zosiyana-siyana President Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso amandilankhula pano akuluakulu achipembedzo kuti akuti pano tangosonkhanapo koma pali mizikiti yochuluka imene ikhale ikupanga benefit kuchokera mu thandizo limene apanga Professor Arthur Peter Mutharika. Pakubwera pano mizikiti ngati kwa Lupanga, Anzati, Mpulula, Majika 1, Majika 2 komanso kwa Angomano, akuti onsewo akubwera pano akhala akulandira nawo thandizo limene akhala akupereka Professor Arthur Peter Mutharika. Maka pano pamene sopano anzathu achisilamu akumaliza mwambo wawo wakusala kudya uja kuti Idi Mubarak, kotero kuti Professor Mutharika akhala akuyenda kuthandiza mzikiti ndi mzikiti. Andi pano tiyembekezera taona panapera pano magalimoto amene anyamula zakudya zosiyana-siyana zimene akhale akugawa pa mwambo uno umene tili kuno ku Balaka Main Mosque. Pali akuluakulu achipani pano ambiri. Mukandimanena ndaona Vice President ali pano, Bride Msaka, ndaona Mai Rosa Mbirizi ali pano, ndaona Dr. Jenny Ansa ali pano, ndaona RG East ali pano, ndaona pano Ashadiki na Malomba amene mnene wa chipani ndaona ali pano. Abwera akuluakulu ambirimbiri pano kuzayikira umboni wa mwambo umene uli lero pano. Ndimacheza ndi maimani pano akuluakulu amene amayang'anira mzikiti uno komanso malo ano. Pano si mzikiti okha, pali sukulu pano, sukulu yaikulu kwambiri imene maphunzitsa secular komanso za Chisilamu. Ana amapita kuchoka ku university kuchokera pano. Amandisimikizira kuti anthu onsewa asonkhana pano kufuna kuzayikira umboni za mwambo waukulu umene uli pano. Pano mwambo ukhala ukuyamba anytime. Ndipo amene akuyendesa mwambo akhala akutipasira satane wa mwambo umene usopano kuti zonse zikuyamba kuchokera kuno ku Balaka Mosque. Ndikupempheni kuti tiyeni tikhale limodzi, musandisiye ndekha pano koma tionere ndithu zonse kuti mpaka titafika pa mapeto pa mwambo umene kuchokera kuno ku Balaka. Shortly akhala akuyamba oyendesa mwambo akhala akuyamba, ndipo zikatero ndikusiyana machama amene akuyendesa kuti tipitirize kusatira mwambo umenewu kuchokera pa kanema wa Facebook ya DPP. Tiyeni tikhale limodzi kuti nthawi ina iliyonse mutipase dua kuti mwambo uyambike.
amayi ndi abambo panthawi ino isanambe china chilichonse modzichepesa ndi apemphe Sheikh Mustafa Chibwana kuti atipangire dua yomwe ndi pemphero la kuyamba kwa msonkhano wathu. Faliyatafadhali mashukuru. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. Tikutamandani Allah, tikuyamikani Allah, tikutokozani Allah pokhala nafe pamalo pano pomwe mtsogoleri wakale wa dziko lino wokondedwa wolemekezeka Profesa Arthur Peter Mutharika wayendera anthu akuno kubalaka kuzanawo limodzi kusala limaliza kwa kusala kuja mwezi wa Ramadhani. O Allah, omwe munalankhula m'buku lolemekezeka la Qur'an kuti ndipo akapolo anga akakufunsa za ine awuze kuti ine ndili pafupi nawo ndimayankha zopempha za wopempha. O Allah, amene mumamva zilankhulo za anthu onse apa dziko lapansi, ife tikukupemphani kuti mutitetezere mtsogoleri wathu opuma Profesa Arthur Peter Mutharika kwa adani awo, kwa anthu akaduka, ansanje, amphwiti, ankhaza, ngati momwe munamutetezera mtumiki wanu Mose m'manja mwa Farao. Tikupemphani Allah kuti muwapatse nzeru ndi luntha a Profesa Arthur Peter Mutharika ngati mmene munampatsira luntha komanso nzeru mneneri wanu Solomo. Tikupemphani Allah kuti muwapatse a Profesa Arthur Peter Mutharika umoyo wa thanzi ndi wangwiro. O Allah, atsogoleri komanso anthu ambiri amasintha makhalidwe awo abwino kamba ka anthu omwe awazungulira. Tikupemphani Allah kuti muwapatse a Profesa Arthur Peter Mutharika athandize abwino omwe awathandizire kuwaphula Amalawi m'mavuto momwe ali. O Allah, umoyo wa dziko lathu la Malawi wafika powawa kwambiri. Fetereza wakwera, shuka wakwera, mafuta wakwera, marisikoje wakwera, nalama zakuja za sola, zakoso zakwera. Tikupemphani Allah kuti mutichotsere mavuto amenewa kudzera mwa Profesa Arthur Peter Mutharika likafika pa 6 Septemba pano. O Allah, lipangeni dziko la Malawi kukhala labata ndi mtendere. Chifukwa mtendere ukasowa mdziko, chitukuko sichingakhalepo. O Allah, litalikitseni dziko lathu la Malawi ku zinthu zoononga monga ng'amba, namondwe, chivomerezi komanso matenda. O Allah, tipangeni ife Amalawi kukhala okondana, odekha, ogwirizana komanso omvera. O Allah, ndinu oyamba komanso otsiriza. Tikupemphani mukhale nafe pamalo ano. Amen. Amenewo anaistakatu Sheikh Mustafa Chibwana kutipangira pemphero losegwirira mwambo. Panthawi ino ndipereka ulemu kwa mulendo wathu a President akale
Profesa Arthur Peter Mutharika. Komanso sizoona kuti ndi achule okha ngati Madamu Gertrude Mutharika palibepo. Komanso ndiyeneranso kusalakwisa dala osachula Bambo Bright Musaka SC omwe ndi Vice President ya Eastern Region. Fatikasiyana ndiye kuti pamenepo ndikuyenera kupereka nkhuku kapena mbuzi. Palinso akuluakulu ena amene mukuyenera kulandira maulemu mwapadera a chairman amamu Baraka District omwe ndi Chaka Ismaila Ntiko, komanso a chairman a Baraka Muslim Jamaa omwe ndi brother Pretorius Khalid ndi komiti yawo. Ena nonse amene mukuyenera kulandira ulemu ku chipani kuli anthu osiyana-siyana, ma campaign director, kulinso a director amayi ku Eastern Region kuno ndi ena amene sindingathe kukutchulani koma landirani maulemu anu. Mumve kukoma mu mtima wina aliyense kuti takulandirani pa. Panapa ntchito yanga ikhala yochepa kwambiri. Ntchito yanga ndiyoti ndiwapemphe amfumu akandengwe motichepesa kwambiri aino ake amuzulu kuti amene waime alankhule omulandira mulendo wathuyu president wathu wakale Profesa Arthur Peter Mutharika ndi Madamu Gertrude Mutharika. Nthawi ino amfumu akandengwe ziwawambiri. Poyamba ndifuna kulemekeza President athu wopuma Peter Mutharika, komanso mayi akuimba kwawo mayi Gertrude Mutharika. Sindikuyiwaliranso onse amene ali kukangalika kugwira ntchito amene wandithu alandire ulemu. Chachiwiri ndifuna kuthokoza nonse atsogoleri a mpingo uno tafika pano kutisonkhanitsa kuti upange msonkhano umene wa Idi kuti Khristu pati kusala kudya. Mulungu amakhala ndi munthu amene ali kusala zimene ali kufuna Mulungu amachita zimene yakufuna kuna kuti kati inu mukhalupali yanga ine sizachita zofuna zake. Pachifukwa chimenechi inu mulemekezeke konse kusingathe kupita yako. Ndipo tili kupitiriranso kwa mafumu onse amene mutamva kuti kumeneyo kuti kukubwera achikulire a president wopuma ali kufika inu simunakhale chete. Mwafika mafumu onse pano komanso kukhala gulupu Mpulula alipo mpano. Mwakathe kuwachepa ndipo kumene mphali pene mulipo imirirani kuti abwana abone. Ziwawambiri. Bwana ine zambiri zoti ndikalankhule ndilibe kuposa kukuthokozani pa zimene inu mwakhala muli kuchita muli pa mpando umeneyo kuno kubalaka kumene kuli mayi wathu Australia. Ndifuna ndithokoza papadera tili ndi msewu umene umapita kumene kuphwisa. Msewu umene ukalo sunali wakati pamwe pomwe koma pano ndimene usanukaka titawu. Wachifukwa imenechi nchifukwa chake mafumu ochokera madera osiyana afika pano mwafuna kuthokoza ntchito yamene ndike mene minuyo munaichita. Voti ndi mtima mwakuno. Mwaza kuchita tsani bwana mwachokutali kwambiri. Kwa ine kungokuthokozani maloma amayi Mpulula tangu imene ali mulipo aboneni abwana. Ayi ziwambiri. Ayi bwana komanso mabwana onse muli pano ine ndibe zoti sindika kuchedwetsera bombo kuposa kukuvuka zokoma zimene abwana amene wakhala kutani akutichitira kumbuyoko ndi nyengo yofunikira kwambiri. Tinaona kutumaka thamanga pamene patimapatika abuye tena fe Mulungu wadziwa kudalitsani atidziwe kupasa moyo utali. Ziwambiri bwana. amenewo anali amfumu akandengwe eno ake amudzi muno kulankulanso malo mwa anthu amudzi. Pa nthawi ino amayi ndi abambo ndimafuna ndipemphe zinthu zingapo
anabwera ina kuzandichita tipi kuti programu iyi izi china ngati moduladula makamaka chifukwa cha nthawi imene tayamba. Panopa ndipempha anthu awiri amene ayankhulemo pafupi achairman a komiti ya jamaa alankhula pang'ono kenaka azapasula nzawo achairman a district ya Mamu Sheikh Ismail Ntiko alankhula pang'ono. Tikatero ndiye kuti tikachoka pamenepo kubwera olemekezeka Bambo Bright Msaka SC amene azalankhule pang'ono komanso azazuse former president kuti atilankhule chifukwa cha nthawi chifukwa panopa ndiye kuti nthawi imene ililimu ikuoneka ili 5 minutes to 3 nthawi ina iliyonse isanakwane 4 o'clock ndiye kuti akuyenera kukapanga adhana uko kuti tikonzekere mapemphero. Ndiye kuti timakapanga mapemphero amene anthu amalingalira kuti abwana azakhala atalankhula kuti anthu akamapita atamva mawu kuti president akale alankhula kuti chani kubalaka kutaona asilamu. Ndiye ndikunena kuti ndiwapempha chairman ayimakale kutongoloko amene ndi chairman a komiti ya jamaa amene amayendetsa mzikiti uno amene wakatha ndiye kuti apasira nzawo wa chairman a Muslim Association Baraka District Committee amene ati alankulenso pang'ono mosunga nthawi akatha amenewo ndiye kuti pamenepo tiwatusa olemekezeka a vice president Bambo Bright Msaka SC amene wakalankhula pang'ono azatusa olemekezeka a president akale Professor Arthur Peter Mutavika kuti atilankhule. Pambuyo pa timenezo ndiye tione kuti program kuti ikachoka pamenepo tikupita kotani koma chonde tipanga moduladula ifo cha nthawi amayi apo ambo tiyeni pano timvesere zolankhula tacheya Baraka Mosque. Zikomo kwambiri ulemu upite kwa a former president His Excellency APM. Ine ndimakonda kunena kuti APM zina alo limatikomera kuyankhula choncho. Ulemu upite kwa mayi athu Mayi Gertrude Mutharika. Ulemu upite kwa regional governor ndi maulemu athu onse amene ali pano weni akulandira maulemu awo. Choyamba ine monga mmene anenera MC kuti tisatayisanepo nthawi ndipita straight pa zimene ndimakonza kuti tiyankhule. Choyamba ndithokoze Mayi Mutharika chifukwa cha mphaso imene munatibweresera pa mzikiti pano mbuyomo ya makapeti oswalira mu mzikitimu. Ichocho mpaka lero timakukumbukirani. Chachiwiri tipemphe kuti limene lichandikale padusa kanthawi titipasire mawu cheni makapeti aja. Ndiye tipati tipemphe kuti atha mutithandizenso. Mayi tithandize musatope nafe ife ndi anthu anu. Komanso timaziwa kuti inuyo ndi munthu wopereka wopasa. Chifukwa chake tikubwera kubasa pempha. Mukanakhala ali uba sipo zitukupezani kuti kanako ta basi anatithandiza kamodzi kachakatani kakwana. Koma tikubwera chifukwa cha mtima wanu opasa umene muli nawo. Komanso pamwamba pa kupempha makapeti opemphererawo bwana APM mzikiti wathu wa Barakawo unamakidwa mu 1970. Mwina mukamakhala sokolo pamene mukukhozekera ukalo wa mboma ndi support ya anthu amene asonkhana apa. Mukuthandizire bwana kutimangira mzikiti. Timasilira ife tikaenda maboma anzathu kumasalima kuzomba kumakochi timaona ali ndi mizikiti yabwino. Mzikiti uja usaoneke chonchi cha paja ngati muchamuli ming'alu komanso odeka lija matabwa onse anatha ikangomenya mphepo pang'ono umapezeka kuti misomali mango lakatikira pansi. Ndiye bwana chonde timangire mzikiti wabwino. Timasilira zathu makochi akamati kuti mzikiti umene namanga Mayi Joyce Banda mpaka nawo pasa zina lokuti mzikiti wa Joyce Banda. Ife kunoko timaziwa tonse kuti mizikiti yonse imachita ndi ya Mulungu koma timachita zina la mzikitiwo malingana kuti anthu azizindikira kuti mzikiti wa Mulungu wake akutchula wakuti. Ndiye ifenso sogolomu tili ndi chikhumbo chonena kuti tizikutchula mzikitiwu kuti mzikiti wa APM. Kodi alena kuti tisataye nthawi basi tisapemphe zambiri mwina mutha kuziyiwala zinazo.
basi ndilegerepo koma tikuthokozeni kwambiri pobwera pa Balaka pano. Izizi ndizachilendo pa makamaka kupanda wa kuzikiti kuno. Ine chikhalire chipampando au inoyote muyachiwiri nakhalapo sokuyomo koma zote zisinachitike. Kamozi ko khatinango pemphera ndiye His Excellency Dr. Bakiri Muluzi nthawi yawo ija koma pakati posepa next kubwera ndiniyo bwana ndiye pachifukwa chimenecho ifeke anthu osangalala lero kwa basi bingiso siku laidi kumawa kuti napanga chisangalalo cha Idi ndio kuti apapa chisangalalo zasatuka ziwiri chifukwa cha kubwera kwa ine zimene ndake mphazo bwana azitikalembaso kalata ati apa silaitisi anu kumbuyoko kuti mwina mukawerengeso kubwino pomalizira Kitokoze Babo Bamus ashado anu amene ali pa Central Bank amene akuteketa kwambiri pa Central Bank ababa ndiwosewa paliba akanena kuti kunachitikako zovuta kapena zisangalalo zina zilizonse abamus osatenga mugawo amathandiza kuti konse posaona gope komanso asikuona matenti amene ali panowa kukumbira mzikiti ife kuzikiti kuno tilibe mtenti ina iliyonse abweresa matentiwa ndi mipando ina imene akhalira anthu amene abwera kuzakulandirani basi mosunga nthawi lomalizira tikuthokoze libe chifukwa cha kubwera kwanu akaka kasakhale komalizira iliyo mukamakhala muzitwa kuti anthu akubalaka kuno timakutengani kuti iliyo ndi akuno chifukwa cha mayiyo pofika apopo zikomo kwambiri muyende kuno mukamabwerera bwana zikomo amenewo anali Branga Khalidi kwa nthawi ino ndi nthawi yoti Sheikh Ismaila Ntiko omwe ndi chairman a Muslim Association Balaka District Committee kuti nawonso alankhule wakati amenewo titawapempha Bambo Bright Saka Honorable SC kuti alankhule pang'ono kenaka warute alendo wathu kuti atilankhule kenaka tisatite programu ina iyi chifukwa cha nthawi zikomo kwambiri tafadhali Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Choyambirira titokoza Allah subhanahu wa ta'ala mbuye komanso bwana wazolengedwa zonse. Ulemu upite kwa president atu opuma Professor Arthur Peter Mutharika komanso amayi akunyumba kwawo. Ulemu upite kwa ulemekezeka Bright Saka komanso mwachidule maulemu apite kwa wina aliyense amene ali pamalo pano ndisaiwale azinzanga a Muslim Association of Malawi amene tili pano ine sinditalikisa zolankhula zanga choyambirira nditokoze kwambiri zimene profesa amatipangira kuno kubalaka kuno ine ngati msogoleri wa Islamu kuno kubalaka kuno siningasogolera anthu kusatokoza akulankhula Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an kunena kuti la in shakartum la azidannakum ngati munga matokoze ine ndizikuonjezerani choncho ngati sindikutokoza zimene profesa amapanga kuno kubalaka kuno ndiye kuti Asilamu sindikwasogolera bwino tikutokozeni chaka chatha mu Ramadhani munali kuliwonde lero muli kuno kubalaka kuno kusonyeza kunena kuti zolinga zanu zofuna kuti muzithandiza anthu sizinathe Allah wapamwamba anatipuzisa ife kuti pasa cholinga kuti munthu azikhala ndi cholinga akamakhala pa dziko lapansi tingotengera mwachisanzo mulungu polenga munthu pa dziko lapansi ananena kuti wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun sinalenge munthu ndi chiwanda pa dziko lapansi awiri amene wanalenga kuti azandipembeze ine nkukhala cholinga kumpembeza mulungu komanso chimozimozi mtsogoleri wina aliyense akamakhala pamalo amene alibe cholinga akamapita ku usogoleri amene ndiye kuti amakhala kuti munthu wopanda nzeru ndipo tikutokozeni bwana tikutokozeni ngati Asilamu kunazona kuti mtima wopereka ofuna kuti Asilamu athandizike ofuna kuti anthu athandizike mtima umene sunathe ndikupempheni mupitirize mtima umene womwe tithandize ndithu kunoko mavuto ena ndi ena amene alankhula chairman apa mzikiti komabe ndithu musatope kumalo kuno mutithandize mumatithandiza ndithu pitirizani kutithandiza ndipo ndikuganizira kunena kuti kuchokera mu September muno muzakhala mutithandiza inshallah ndi mawu amenewo sinditalikisa kulankhulayi chifukwa msonkhano uno ndiwongothokoza basi pa zimene profesa akupanga kuno kubalaka kuno
Allah akusogolereni pa zabwino zimene mukuchita, akulimbikiseni, komanso m'maso amene mukuwaona pano akuyang'ana. Ndipo Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala kumwambako akumvera. Kuti kuthokoza kwathuku tikuthokoza ndi pansi pa mtima. Timuthokoze munthu akatichitira zabwino. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nthawi ino ndi nthawi yoti tsopano olemekezeka a Bright Msaka SC, a Vice President aku Eastern Division achipani cha DPP alankhule pang'ono, ndipo akalankhula awazuse alendo athu kuti atilankhule. Pambuyo pa zimenezo tione kuti programu yathu ikhala yotani, amene tikudikira kuti a former president akazanga opanga lead program imeneyi, kenaka zakhala tikukonzekera kuti tikaswali 4 o'clock Africa pamene iwo ndi anthu ena azakhala kumalo. Choncho pa nthawi ino ndikupempheni a Vice President kuti mulankhule, komanso mukalankhula mutitusire alendo athu kuti atilankhule. Zikomo kwambiri. Assalamu alaikum. Haleluya. Ulemu woyamba kwa inu a President athu Professor Arthur Peter Mutharika. Ulemuso inu mayi athu First Lady Professor Gertrude Mutharika. Ulemu kwa inu a Chairman a Muslim Association kuno kubalaka, komanso a Chairman amzikiti kuno pa Balaka. Ulemu wanu ndiye poti andilangiza kuti ndiyankhule modula. Ulemu kwa inu akuluakulu nonse achipani cha DPP amene mwaperekeza Professor Arthur Peter Mutharika pa mwambo uno. Ulemu inu amfumu athu ndi mashehe onse amene muli pano. Idi Mubarak. Bwana, ine udindo wanga ndoti ndikupempheni kuti muyankhule pachina mtindi chimene chabwera panochi, ndikutinso mutigwirire ntchito imene mwabwerera pamalo pano. Koma nanenso mosatira ashehe achoka pano aja, ndikuthokozeni inu Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha chikondi chanu kwa anthu akuno ku Eastern Region. Inu Professor mumatilangiza ife atsogoleri andale kuti tizigwira bwino ntchito ndi anthu azipembedzo zosiyanasiyana. Kuno ku Eastern Region timaziwanso kuti tili ndi anzathu achipembedzo cha Chisilamu ambirimbiri, ndipo timaziwa kuti tasenza udindo watumikira anzathu achisilamu. Koma inu bana mumatipe kusira ntchito chifukwa mwakhala mukugwira ntchito osatopa kupereka chithandizo ku mizikiti yosiyanasiyana. Mungotchula pang'ono chabe, munali ku Mangochi Main Mosque, munali ku Liwode Road Block, munali kwa Mpinganjira, munali ku Madeko, munali pamakawa ndi mizikiti yosiyanasiyana kuthandiza anzathu achisilamu nthawi ya njala ndiponso nthawi ya chisangalalo. Siku la lero abwana kuno ku Eastern Region ngati mwakhala mukuyenda munsewu maona kuti ife aku Eastern Region tili pa chisangalalo. Mapeza tachena mizuri tachenamu ena vala hijabu ndizosiyanasiyana kusonyeza kuti lero tikumaliza kusala pa Ramadhani. Kuno limene lili tsiku lalikulu kwambiri, ndipo ife ndiwothokoza kuti inu mwachiona choyenera kuti mukhale nawo pa mwambo umene wa chisangalalo. A President tikuthokozeni kwambiri chifukwa chimenechi. Ichitu ndi chifukwa chake onse amene ayankhula nsanayankhule ine anena kuti inu kuchokera pa 16 September 2025
ndiye mtsogoleri wa dziko lino. Mtsogoleri wanu umene mukuonesa ndi umene amalawi akusowa pakati pano, ndipo ndi mtsogoleri umene akuyembekezera Malawi muno kuyambira mu September muno. A president ine ndaenda kumwera, ndaenda kumpoto, ndaenda chigawo chapakati, ndimaganiza kuti kumene akupani kwambiri ndi ku Eastern Region kuno, koma ayi Malawi yonse ino ikuyembekezera ino professor. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.